As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. You are big, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, Stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, Greater You are than the bigger. greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater You than are the bigger. biggest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. Jesus, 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 Jesus. His name is Jesus. Jesus. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. shakatarabasika yarabasiankara. Oh, sharababababababa yarabasika yarabasiankara babasika yarabasai. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you. Glory, hallelujah. Sea alabado mi buen Dios. Sea glorificado mi buen Dios, oh, aleluya. Santo, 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 bo ta. Oh, glory, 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 oh, aleluya. Sea alabado mi buen Dios. Sea glorificado mi buen Dios. Oh, bo ta centro, mi buen Dios. Abo ta centro, mi buen Dios. Sea alabado y sea glorificado. Oh, nos alabamos. Nos glorificamos. Jesús, Jesús, Jesús. Sea alabado mi buen Dios. Oh, aleluya, aleluya. Oh, gloria, gloria, aleluya. Jesus. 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 His name is Jesus. Jesus. We worship Jesus. Jesus. There's no one like you. Jesus. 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 Jesús, oh, aleluya. Jesus. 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 Oh, lo capaz, Jesus. Oh, aleluya, Jesus. Jesus, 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 oh, aleluya. Oh, glory, glory, aleluya. Jesús, Jesús, sea glorificado, oh, aleluya. Oh, glory, aleluya. Danki, buen Dios. Danki ku nos por alabá Bo den libertat. Danki ku nos por alabá Bo, abo meresé tur alabansa. Sea alabá, mi bon Dios. Sea glorifiká. Jesús, Jesús, Jesús. Oh, aleluya. Danki, Señor. Danki, mi bon Dios. Aleluya. Glory, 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 aleluya. Danki, Señor. Oh, bo ta altu, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Glory, glory. Oh, grandi bo ta, mi bon Dios. Jesús. E úniko nòmber ku mester ser alabá i glorifiká. O haleluya, haleluya. Danki Señor. E nòmber altu i elevá. O haleluya. Ku nunka lo pèrdè su poder. O haleluya. Sea glorifiká mi bon Dios. Haleluya. Danki Señor. Haleluya. Danki Jesus. Haleluya. Amen y amen. Nos por tuma asiento den presencia di Señor. Y ke dushi ku nos por alaba nos bon Dios den libertad. Un Dios todopoderoso, un Dios di misericordioso, un Dios ku nunca lo laga nos na caya, un Dios semper ku ta na nos lado. Ta p'esei e merece tur alabansa. Haleluya. Bonochi, danki pa bosnan presencia akinan. Tambe riba livestream si mi ta comprende si ta e ta bay. Bonochi, sa bay anochi cu Señor tin un mensahe tremendo pa abo, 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 abo y nos tur. Amen. E mensahe cu Señor por a duna mi ta cubri nos cada uno. Tur konosé mi kaba, mi nomber ta Freddy Benschop. Haleluya. Hopi be mi alabansa na Dios. Si bo mira mi, promé ku bo kuminda mi, haleluya, alaba Dios promé. Haleluya. Amen. Mi ta bai trese un mensahe awenochi ku ta intitulá E Boluntat di Dios den Nos Tempu. Boluntat di Dios ta algu hopi importante ku nos por komprondé kiko esaki ta nifiká pa nos komo kristian. Dios ta un Dios ku tin tur kos na vanguardia. I esaki ta fe prinsipio el a traha su plan i esaki e plan di dje hamas i nunka lo por bai pèrdí pasobra ta sí i amèn. Aleluya. Kon Dios su plan lo ta i kon nos por komprondé Dios su plan? Dios su plan semper ora nos ta studia su palabra e ta papia na nos kurason. I Dios ta un Dios ku ta mustra nos su boluntat. Ora el a mustra nos su boluntat, El a duna su úniko Yu pa e hende no bai pèrdí. El a duna su úniko Yu, esaki ta e prueba ku Dios tin e plan pa hende, pa niun hende no bai pèrdí. Haleluya. Manera ta pa skibí, para skirbí den Juan tres dieseis, Hesus a stima hende, el no a stima mundu, el a stima hende asina tantu ku el a duna su úniko Yu pa e hende no bai pèrdí. Dios su plan ta pa hende no bai pèrdí. Awor dikon Dios su plan ta asina? Pasobra Dios ke usa hende komo piedra bibu. Abo, abo, abo i abo. Ora mi apuntá abo, abo i abo, ta nifiká Dios ta apuntá abo, abo i abo. Dios ke pa nos kada unu por komprondé kiko Dios su plan ta ku nos kada unu personal su bida. Haleluya. Dios ke usa hende no komo palu òf piedra, pero komo ser bibu pa hasi e trabou ku ta Dios su plan. Dios ke no su kreashon bibu komo hende. pa Dios por tin su plan bon hinká den otro. I esei ora nos por komprondé ku Dios ke usa nos kada unu. I esei ta nifiká ku ora nos por komprondé kon Dios su plan ta hinká den otro. Awenochi mi ta bai den un palabra ku ta papia personalmente ku nos kada un su kurason. Dios ke pa kada hende por komprondé, abo na kas, abo sintá akinan, kiko Dios su plan ta ku abo. No ku nos, ku abo. Personal. Haleluya. Dios ke pa nos por komprondé ku e tin e plan aki riba nos kada un su bida. Ora el a krea nos, el a pone e plan aki pa nos kada unu por komprondé. Den un Pedro 2:5, akinan e promé karta di Pedro ta para skirbí, Boso tambe manera piedra bibu ta wòrdu edifiká komo un kas spiritual pa un saserdosio santu pa ofresé sakrifisio. Haleluya! E ta para skibi, Boso tambe, i mi ta bira ami tambe. Nos mester mustra riba nos mes, pasobra nos ta mir'é personalmente. Mi tambe Dios ke usa komo un piedra bibu. Dios ke un sakrifisio bibu, no un sakrifisio morto. Dios ke pa nos kada un por komprondé kiko esaki ta nifiká. I esaki ta nifiká spiritualmente pa medio di Kristu Hesus. Den Juan diesinku, Kristu ta bisa, Ami ta e ranka, bosnan ta keda na e ranka, si bosnan no keda na e ranka, mi ta snui bosnan kita bosnan afó, pasobra sin ami bosnan no por hasi nada. Sin Kristu Hesus, un kristian por bisa mi ta kristian, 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 pero si bo no tin e kurason aki dentro nan di Kristu Hesus ku ta biba, vergeet het. Haleluya. Dios ke pa nos por komprondé ku Kristu Hesus, ora e ta biba den nos kurason, E ta duna nos tur lokual ta di Dios. E ta revelá Dios kontinuamente na nos i e ta duna nos e outoridat manera el a bisa su disiplonan, Mi ta manda bosnan i mi ta duna bosnan outoridat pa saka demonio, pa pone man riba hende malu. Tur esakinan e ta den mi kurason. E ta duna mi outoridat. I nos no mester tin miedu. Aleluya. Dios ke pa nos tin e boluntat propio. Dios tambe tin su boluntat propio. Dios no ta un Dios ku ta isigí niun hende p'e hasi algu. E ta duna nos tur e oportunidat ku nos mes boluntat. Manera ta para skirbí, E ta para na e porta ta bati bati, esun ku habri, e lo sena kuné. Haleluya! Dios ke pa nos por komprondé e boluntat aki. Kon nos por konosé e boluntat di Dios? Dios su boluntat por wòrdu mirá dor ku Dios ta aktivo ku su plan. Dios su plan no ta morto. Dios su plan ta aktivo tur momentu den nos bida. Tur momentu den nos bida Dios su plan ta. I ta nos tin ku ehekutá Dios su plan ora nos ta skucha e bos di Señor. Ora e ta manda nos hasi algu pa nos no desobedesé, pero pa nos por hasié. Mi ta tin oportunidat den siman ei pa bishitá un hende ku ta den e último fase di su bida. Ta un hende ku semper m'a papia kuné mustr'é di e kosnan di Dios. Ora a m'a drenta serka dje, el a menshoná mi nòmber, so mi di kuné no papia nada mas, pasobra mi ke molosti'é. Pero un kos sí, el a keda ku su dedo asina aki, E Dios ei riba. E Dios ei riba m'a komprondé su siñal ku tin su bida den kontròl. Anke ta den fase final, el a keda mustra mi. M'a haña oportunidat pa lag'é sosegá, pa hasi orashon kuné pa e ta trankil. I ora na momentu ku a kaba di hasi orashon, m'a mira su wowo a bira manera, ai, el a haña un alivio. Mi tin mas trabou pa hasi ku ta obedesé Señor su bos. No molostié, pero hasi Señor su trabou. Haleluya. Esaki nos mester hasié konsientemente. No mitar mitar, yo laga, Dios, Dios, Dios laga. No. Nos mester tin firme Konosementu ku lokual ta wòrdu bisá i papiá, e ta kla, e ta plantá. Haleluya. Konosé Dios su bos ta nifiká tur momentu relashon personal ku bo Tata Selestial, ku Kristu Hesus. Komo un disípulo, ku nos por konosé e disípulo su krus, tu mandato ku tur dia nos tin ku hasi. Keda den su palabra, keda den komunikashon ku bo Tata, evangelisá i komunion ku bo rumannan. Haleluya. Tur santu dia. No laga niun dia pasa ku bo no ta papia di Dios òf yama un ruman òf papia ku Kristu Hesus i bai den su palabra. Pasobra esakinan ta fortifiká nos bida spiritual. Aleluya. Dios ke pa hende por komprondé esaki, ku tur kos a wòrdu usá pa Dios bou di su sirkunstansia. Dios ta un Dios ku tin tur kòntròl den sirkunstansia. Haleluya! Kiko ta e boluntat di Dios segun Hesus? Si nos por resa nos Beibel i konosé e Palabra, nos ta mira kiko ta Dios su boluntat pa medio di Kristu Hesus. I Kristu Hesus ta papia den Mateonan shete 21. E ta bisa, No ta tur hende ku ta bisa mi, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun ku hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Haleluya! Señor, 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 pero nos no ta hasi su boluntat. E tin su boluntat. Ora nan a bisa Cristo, Bo rumannan ta warda bo efo, e di, Ken ta mi ruman? Esnan ku ta hasi boluntat di mi Tata. Haleluya. Boluntat ta algu masha tremendo ku nos mester pensa. Kiko ta mi boluntat? Kiko ta e mayor su boluntat? Kiko ta e Tata su boluntat? I kiko ta nos Tata Selestial su boluntat? Komprondé bon ku por tin riba mundu hendenan su boluntat, pero e boluntat di mas haltu. ku ta eksistí ta di e Tata. P'esei e mensahe ta bisa, Kiko ta Dios su boluntat segun Hesus? Hesus ta bisa, Esunnan ku ta bisa mi Tata tur kos, pidié tur kos. Haleluya. No ta hopi kos nos mester por bisa si ke Tata. Pero nos kurason mester ta habrí pa ora nos ta papia ku e Tata, su orea ta hanchu habrí i nos mester por sa ku ora nos papia kuné e ta tende. Esei ta siguransa ku nos mester por tene ora nos ta sirbi Dios. Aleluya. Kiko awor nos mester por bisa e boluntat? Kiko ta nifiká e bon boluntat di Dios? E bon boluntat ku Dios ta bisa, Akinan bo ta agradá mi. Hopi bia ora nos ta hasi orashon, nos ta hasi orashon, pero nos tin ku kabele, Señor, segun bo boluntat. Si nos por mira ora Cristo Jesus ta ta riba e mundo aki, tur cos cu a wordo pidi ta segun boluntad. Pasobra si no ta di e bon boluntad, hamas y nunca e cos lo lo sosode. Haleluya. Y Dios tin su boluntadnan. Unu, Abstené konosementu konsientemente kiko ta nifiká seksualidat inmoral ku no ta agradá Dios. No hasi daño na otro. Kontra nan boluntat. Esaki ta un sumpiña den wowo di Dios. Dios tin su reglanan pa tur lokual ku el a krea kon nos mester biba riba e mundu i kon nos mester sigui biba riba e mundu unu ku otro. Su palabra ta papia claramente, Stima y bolbe stima, pero no agredi otro. Pasobra bo a agredi otro, bo a agredi un creacion di Señor cu di Señor ta stima. I esaki ta konsientemente su palabra ta bisa kada unu pa no hasi esakinan. Den un Tesalosensenan kuater tres, Pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa sakrifisionan, esta pa boso apstené boso di inmoralidat seksual. Pasobra esaki ta e boluntat di Dios. E no ta boluntat pa hende, pero nos tin ku mir'El e Todopoderoso. Su palabra ku ta wòrdu skirbí, su palabra ku tin ku wòrdu ehekutá, Ta e Dios Todopoderoso ku nos mester por obedesé. Haleluya. Obediensia ta algu hopi importante den nos bida. Obediensia na Dios ora ku e papia ku nos, ke bisa nos, Lanta awor aki, mi ke papia ku bo. No bisa laga mi drumi un tiki mas. E ke papia ku bo. E ke mustra bo algu. E ke forma bo. Nada lo no ta facil. Mi tin un testimonio di mi mes ku prome ku mi konosé Cristo, mi ta tin diferente organisacionnan ku mi ta ta den dje. Pero ora m'a konosé Cristo Hesus, Ku mi a hasi tur e kosnan riba e mundu, big band, grupo di karnaval, aguinaldo, tur mi ta tin gruponan ku mi ta para na nan kabes. Pero ora Dios a yama mi, el a bin forma mi, molia mi hopi bia ku doló. Pero, akinan nos mester sòru pa ora Dios ta feila bo, e ta molia bo, e alfarero, e por ta hasi doló. Pero, kiko nos ta risibí despues di tur e doló? Despues di tur e doló, e parti ku e ta duna nos spiritualmente ku nos por ta na vanguardia di su trabou. I esaki ta pa abo, abo, abo i abo tambe. Ora mi a konosé Kristu Hesus, el a duna mi tantu kos ku mi tin ku hasi. Anto ku tantu zwip, anto bo ta bisa, ta asina ta kristian? Pero den bo mes rumannan, anto Dios ta bisa bo, ta p'esei mi ke forma bo, ta p'esaki mi ke forma bo. Dios a usa mi den tantu kos ku hopi bia mi ta puntra Dios, ami? E ta bisa si, abo. I esaki Dios ke mustra bosnan kada unu awenochi. No pensa nunka ora Dios manda bo hasi algu, mi no por. Ora Dios manda bo papia, no bisa mi no por papia. Pasobra no ta abo ta papia, ta e ta papia. Dios a pone mi posishonnan den Billy Graham Ministry pa representá nan aki na Kòrsou. Ta ta posishonnan masha kouteloso, ferfelu, pasobra bo tin ku bai sosegá segun boluntat di Dios. Pa bo no hasi kos ku no ta na su bon boluntat. Aleluya. Duna mi un oportunidat pa bai Merka bai prediká. Ora nan a puntra mi, na kiko bo ta prediká? Mi di na ingles, unda mi ta prediká ta e Spiritu Santu ta prediká. Ami ta instrument, esei ta e mensahe djawe nochi ku nos lo bai komprondé despues. E asina Dios ta forma nos, duna nos hopi kos pa hasi ri responsabilidat. Pasobra Dios lo no duna bo un karga ku bo no por karga. Pero Dios ke huza nos. Dios no ta bai usa piedra manera mi a kuminsá awor e piedra òf palu, pero Dios ke usa hende, su kreashon e ke. Su plan pa usa hende pa meskos ku el a duna su yu, pa hende, otro hende no bai pèrdí. I esaki ta e responsibilidat ke ta duna abo, abo, abo i abo i ami. Haleluya. Pasobra e boluntat di Dios ta sakrifisio. Pa nos por hasi sakrifisionan, pa ora nan ta yama nos, pa nos bai hasi e trabou, no tembla. Un hende ta demoniá, mi demonio ta bin riba mi. Ora bo tin e protekshon di Dios, hamas i nunka nada lo sosodé ku bo. Pero basta bo kurason ta na lugá huntu ku Kristu Hesus. Aleluya! Ki tremendo Dios nos ta sirbi. Bisa un amen. Amen. Dios a krea hende segun su boluntat. Segun su mes boluntat. Dios ta tin e boluntat ora el a kria hende. Pasobra ora el a bisa, laga nos kria hende, ta nifiká e ta tin un boluntat pa e hasi esaki. Aleluya. I e ta bisa, Dios a krea nos ku nos mes boluntat tambe. Meskos ku el a krea nos ku su boluntat, el a krea nos tambe ku nos mes boluntat. Ora Dios a kria nos ku nos mes boluntat, E ta duna nos sabiduria pa biba segun Su boluntat. I esaki ta Su sabiduria pa meditá bo mes tur momentu den Beibel, keda den komunikashon ku bo Dios, ku bo rumannan i hasi e trabou manera E ke. Pero segun bo boluntat, segun bo ta habri bo kurason pa Kristu Hesus. Aleluya. Lukas dos dieskuater ta para skirbi, Gloria na Dios den altura i na tera pas meimei di hendenan ku ta agredí. Gloria na Dios den alturanan i na tera pas meimei di hendenan ku ta agrad'é Dios. Ora nos ta agradá Dios, esaki ta un goso pa nos bon Dios. Aleluya. Tur lokual ku nos ta hasi, agradá Dios, agradá Dios, i esei ta lokual ku e ke. Aleluya. Kende ku no ta agradá Dios lo ta pèrdí. Kende ku no ta agradá Dios ta bai pèrdí pasobra E ke pa nos por sa i komprondé ku nos mester agrad'é bintikuater ora pa dia. Hasta den nos soño, ora e ta papia ku nos, nos mester por sa ku ta Dios òf nos por sa tambe ku no ta Dios. Anto e momentunan aki ta momentunan ku bo por bisa, Dios, mi ta agradá bo. Dios, mi ta agradá bo pasobra abo ta mi Dios. Abo ta esun ku a forma mi. Abo ta duna mi kurashi pa bai dilanti. Abo ta esun ku ta protehá mi tur momentu. Abo ta esun ku ta duna mi e pas i e trankilidat. Manera ora ke ta hasiendo ku mi. E ta duna mi un pas, un trankilidat pa hiba e palabra pa su pueblo. Si mi ta nervioso, mi no por hasi e trabou di Dios. E pas i e trankilidat aki ta agradá Dios, pasobra mi ta humiliá mi mes, dun'é su oportunidat den mi bida pa hasi su trabou. Haleluya. Gloria, mi ta bolbe ripití, na Dios den alturanan i na tera pas meimei di hendenan ku ta agrad'é. Ken nos ta? Kon nos ta mira nos mes den bista di Dios? Nos ta agradá Dios òf nos ta duna Dios doló? Dios sin reglanan den bida. Dios sin reglanan den bida ta nifiká ku e tin su reglanan. E ta bisa, E reglanan den liña di Dios ta, no pone niun dios ku lèter chikitu banda di Dios. No pone niun dios dilanti di nada, pasobra e Dios Todopoderoso ei e ta na promé lugá, e ta esun ku nos ta agradá, e ta esun ku nos ta alabá, e ta esun ku nos ta adorá. Haleluya! Number dos, no traha diosnan falsu banda di Dios, ni hinka rudia pa nan. Haleluya! No pone ni un potret, no pone nada, no hinka rudia, no sende ni un bela dilanti di potret, no bisa mi ta mi ta spera mañana mi ta haña 2000 elo di bo. Pasobra. no ta agradá Dios. Aleluya. No mal usa Dios su nomber. Ora nos ta mira hendenan ta papia, anto nan ta bisa, Amo, yo laga, yo la, no. Laga Dios disidí tur kos. Bo por bisa, yo laga. Pero anke i nan ya nos a kibuká pa no bisa Dios laga, yo laga. El a sinti Dios un doló. Haleluya. No fija bo bista riba Sabat. Un kos hopi, hopi bia, mi ta kere hopi kristiannan ku ora bo no ta konosé Dios, bo ta papia di Sabat, bo no sa ken ta Sabat, kiko ta Sabat, Sabat ta Sabat, Sabat no ta Sabat. Kon nos ta usa Sabat? Kiko nos ta mira riba Sabat? Kiko ta nifiká Sabat? Bo ta bai riba un dia, mi tin ku bai. No, Dios no ta asina. Kada momento ku nos ta bai dilanti di Dios serio, kada momento ku nos ta aserká Dios, ta nos Sabat. Kla? Mi ta mira un dia ta sabat, mi tin ku bai sabat. No, awe mi ta bai sabat, solo ta baha, solo ta subi, mañan Dios ke. Anto nos na kosnan di ignoransia, ontwetendheid, bo no sa, bo ta hasi pa hasi, pasobra otro ta hasi, bo tambe ta hasi. Pero bo tin ku koba den su palabra pa konosé kiko ta bisa bo di sabat. Haleluya. E ta bisa tambe, Honra bo tata i bo mama, respet pa nan. Honra bo mama i bo tata. Ami tin mama ku tata mas, pero bo tin ku honra tur lokual ta di Dios, ku Dios ke pa bo honra. Haleluya. Pero nos no mester honra pa loko. Ata esaki hopi tambe ta kai bou di Dios su reglanan, No mata. No mata ta nifiká no bin ku kuchu mata pero bo lenga tambe bo por mata kuné tòg. Bo por mata un hende ku bo lenga. Pero Dios, e kosnan ei ta liñanan di Dios ku Dios no ke. Awor mi ta bai dun'é manera e meresé, dun'é loke e meresé. Anto Dios ta bisa no, no hasi e kos aki. No hòrta. Tambe no ta agradá Dios. Dios, lokual ta di bo, ta di bo. Lokual ta di otro, ta di otro. Laga kos di hende para, manera nan ta bisa den lenga di Kòrsou. No hòrta. Awe hòrtamentu aki ta bai hopi leu, pasobra nos ta mira ku e artíkulo, ku e kosnan ku nan ta yama un paña, un sapatu òf algu di otro so. Pero bo por ta hòrta di Dios su tempu tambe. Ora Dios ta duna bo su tempu, anto bo no ta huz'el. Bo ta hasi algu otro malu ku Dios su tempu. Tambe ta hòrtamentu. Bo ta bezig ta hòrta Dios su oranan ku el a duna bo. Kada minüt di nos bida, kada sekonde di nos bida mester por agradá Dios. Abo, abo i abo. I ami tambe. Kada momentu Dios ke pa nos no sinta por nada, pero momentu ku nos no tin nada di hasi, ban wak kiko Dios ta bisa mi. Kiko bo ta riba kaya, Dios ta papia ku bo, bisa, mi tin ku bai wak dikon Dios ta bisa mi esaki. Rumannan, Dios ta un Dios masha yalurs. E no ke pa nada mancha nos. Esaki nos ta bisa ku e inmoralidat ku mi a kaba bisa awor ei tambe ta hasi Dios doló, pasobra Dios no ke pa nos hasi esei. Haleluya. Kiko nos tin ku hasi anto? Kiko nos tin ku hasi pa agradá Dios? Bin den su presensia, alab'El, evangelisá otro ku ta bai pèrdí, duna otro ku tin mester, yuda otro ku ta swak, yuda otro ku ta swak den e palabra, yud'El pa e krese tambe. Yud'El pa mustr'El ku Dios ke usa e tambe. Pero e mester wòrdu moliá. E mester bai obedesé Dios su palabra. E mester bai wak ki Dios ke p'e hasi. Tin al momentunan difísil den hende su bida ku hende ta tuma sierto desishonnan riba nan mes, pero esaki ta nifiká ku nan no tin e Dios bibu, nan no ta buskando e solushon serka Dios. Nan ta buskando nan solushon serka nan mes. Ora nan ta buskando solushon serka nan mes, tampoko no ta agradá Dios. Den su Palabra el a bisa, Bin tur ku ta kansá i kargá, mi ta tuma bo yogo i duna bo un yogo ku lo ta suave. Ora nos ta kansá i kargá ku sierto kos, nos tin ku bai den orashon. Ban wak, Dios, abo konosé mihó ku ami, abo tin e solushon, haleluya. Abo ta e Dios ku por yuda nos, oh haleluya. Pero tin un, un, un yabi den Salmo 23, 1 te 6. Señor ta wardadó di mi i lo mi no falta di nada. Ora Señor ta nos wardadó, nos mester tin e mente pa pensa, lo mi no falta nada. Anke mi ta pasando den pruebanan. Pero Dios ke pa nos por komprondé kiko e salmo aki ta nifiká. Lo nos no falta nada. Tur lokual ku nos tin mester pidié, e lo segun su boluntat lo sosodé. Haleluya. E no ta pone nos hasi kos ku nos no mester hasi. Nunka. Tur lokual ku Dios ta pone nos hasi ta lokual ku nos por hasi. Haleluya. E ta pone mi drumi den lugánan di yerba bèrdè, e ta hiba mi kantu di awanan ketu, suave. Mi alma ta alabá bo. E ta duna nos e pas i trankilidat. Ora nos ta buska serka dje, e tribulacionnan por bini, pero e ta bisa, Mi ta duna bo mi pas i mi pas mi ta laga bo kuné. Aleluya. E ta restorá mi alma. Ora nos alma ta perdí, kansá, e ta restor'é, e ta balsem'é. E ta balsem'é ku su e Santu Spiritu, pasobra e ta esun ku ta bo Kreador, e ta esun ku solamente por balsem'é. Aleluya. I maske mi kana den vayenan di sombranan di morto, mi no tin miedu di e maldat, pasobra abo ta ku mi, bo bara i bo garoti ta konsolá mi. Aleluya. E tribulacionnan cu ta bini, e olanan cu ta bini, e cosnan cu ta bini den nos caminda, nos tin cu busca di djele, anto e ta esun cu lo duna nos e aleluya. Ki tremendo! I bo ta prepara un mesa pa mi. Ki dushi ta. Ora nos ta prepará mesa pa kome, nos ke mira kos dushi kome, o no? Awe mesa di Señor ta mas mihó. E mesa aki ta duna bo di kome ku bo ta haña gana di sigui kome. Pasobra awor si bo kome normal bo barika yena, bo di, hey, mi no por kome mas. Pero esaki ta duna bo angelo pa sigui kome. Kome mas i kome mas i kome yena. Ora bo kome yena ki bo tin ku hasi? Brota di dje ku otro tambe por risibí. Konta otro ken Dios ta pa bo, kon Dios a yuda bo, pa otro tambe por bisa, Mi Dios ta bibu. Aleluya. Mi kier sa nan ta tin un kos di un hòmber un bia ku ta ta kere mata su kurpa, el a kome subi un palu, anto el a kome un bakoba, el ta laga mi kome e ultimo bakoba, pero el a tira e kaska abou, el a mira un hòmber ku e kome, di esaki ta mas malu ku mi, el a bin bek abou. Pasobra e fe, el a kasi por a pèrdè fe. Pero Dios a bisa bo, Eliseo, ta mira mi ta pidió ku bo. Anto abo ke mata bo kurpa, loko bo ta? No por. Bestaat nooit. Anto ki dushi nos mester por komprondé ku ora Den mes Salmo na seis e ta bisa, Seguramente bondat i miserikòrdia lo sigui mi i tur e dianan di mi bida, i lo mi biba den kas di Señor pa semper. E bondat di Señor lo sigui mi. Lo mi keda biba semper den kas di Señor. Aleluya. Danki, Hesus. Konosé Dios komo bo Salbador. Hopi bia hende no konosé Dios komo nan Salbador. Pakiko nan no konosé? Pasobra tur kos ku tin problema nan ta bai busk'el den e mundu òf den sierto kosnan ku no ta agrada Dios. Pero ora bo konosé Dios komo bo Salbador, ku a ranka bo, saka bo for di e mundu i duna bo un bida si bo konosé pa eternidat. Konosé bo Dios. Hasi su boluntat ku tur e reglanan ku e tini ku ta para skirbí den Beibel. Hasi su boluntat pa nos por risibié. Haleluya. Wòrdu bendishoná dor di konosé boluntat di Dios. Dios, kiko ta bo boluntat ku mi? Nos a yega hasi e orashon ei? Señor, ki ta bo boluntat ku mi? Pakiko mi ta eksistí riba mundu? Kiko, kiko bo ke ku mi bida? E ta kontestá bo den su Beibel. Puntr'é. Puntr'é, Dios, ki bo ke ku mi bida? Ki mi ta hasi riba e mundu aki? Dios ke usa nos komo piedranan bibu. Haleluya. Den Mateonan seis, nuebe te dies, akinan nos ta mira kon Kristu ta siña nos resa. No lesa, resa. I e ta bisa, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Aleluya. Bo reino bin ku mi ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku na shelu. Aleluya. E palabranan aki, ora e bisa nos ban resa nos Tata, nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Bo boluntat sea na shelu i na tera. Kiko ta Dios su boluntat ku nos ta pidiel? Dios, bo boluntat ta pa mi trapa bo reino. Yuda mi, Dios. Forma mi ku mi por sigui dilanti i no tembla i no tin miedu pasobra e ora no ta agrada Dios. E ora ei nos ta bezig den nos mes karni, nos ta bisa. Dios yuda mi pa mustra mi kiko mas bo ke ku mi bida. Mi tin mas. Den Beibel ta para skirbi, kada un hende lo por haña un don. Pero anhelá pa mas don. Ora bo tin un don, bo ta traha pa Dios. Anto Dios, bo ta bisa, Dios, duna mi un mas don. Pero ora nos pidi Dios mas don, nos mester por usa nos don. Pasobra e ta duna bo, e ta forma bo, pero kon bo ta hasi ku e don? Bo tin ku hasi algu ku e don. Te pasashi di e komo ta yama e sirbientenan ku nan a duna nan dos tres don, nan a puntra ki abo ta hasi ku bo don? Un a koba, un a. Dios ta puntra nos ki nos ta hasi ku nos don. Haleluya. Dios a nam un don i mi ta gradisí na Dios. Mi ta gradisí na Dios, pero mi konosé mi don. Pasobra si mi no konosé mi don, mas buska pa sa kiko mi don ta. Ora mi ta studia, Dios a mustra mi eksaktamente bo don ta esaki bo don ta. Mi tin un don di sirbiente, dienende gave, sirbi. I unda ku mi yega, mi ke sirbi. Pero e próksimo mas importante ta sirbi mi Dios. Esei ta importante pasobra einan mi ta agradá e. Pero no por sirbi asina, anto mi no ta sirbi Dios ku ta esun ku mi tin ku agradá. Haleluya. Rumannan, mi ta kere ku e mensahe ku nos tin awenochi ta, Kiko nos ta hasi ku e don ku Dios ke pa nos tin? Kiko nos ke hasi ku e piedra ku e ke usa spiritualmente pa su Reino? Guera spiritual ta nifiká entre e kontrapartida i nos. Ora nos ta formá pa e parti spiritual, nos ta den guera, pero tin su pago ora nos hasi e trabou manera Señor ke ku ta agrad'é. Nos ta traha pa su Reino, nos ta sòru pa buska E soldánan, hendenan pa yena ku pa kombertí, pasobra Dios su Reino mester ta perfekto. I ora nos ta traha segun su Reino, poniendo tur e piedanan kaminda nan mester ta, nos ta agradá Dios. Aleluya. Awenochi mi por a pasa den e partinan akinan ku kaminda Dios ta mustra nos kada unu kiko nos mester hasi pa agrad'é. Kiko ta agradá Dios? Sinta pensa pa nos kada unu. Kiko mi ta hasi i kiko lo mi mester tin ku bai hasi pa agradá Dios? Pensa, i nos ta bai hasi orashon awenochi. Mi no ta pidi hendenan pa bin dilanti, pero mi ke hasi un orashon pa nos kada unu por komprondé pa Dios usa nos lokual ku ta agradá Dios. Haleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Jesus. Oh, aleluya. Nos ke lanta para un rato. Danki Señor. Oh, danki mi bon Dios, danki Tata Santu ku bo ta un Dios maravioso. Danki Tata Santu pa bo mensahe ku bo pone mi awe riba mi lep. Danki Tata Santu ku kada orea ku ta por a habri awe nochi pa skucha mi bon Dios. Danki Tata Santu ku kada piedra mi bon Dios ku mester wòrdu konstruí mi bon Dios pa medio di e parti spiritual. Den momentunan aki nos ta pidi bo, toka kada unu mi bon Dios, balsema nan kurason i habi nan kurason ku nan por sa ku abo ta nan Dios i tur lokual ku nan tin ku hasi ta pa agradá abo mi bon Dios. Danki Tata Santu ku mi ta bendishoná mi rumannan i balsema nan komo e piedra bibu. pa sirbi bo, mi bon Dios. Danki Tata Santu, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki Señor. Nos duna Señor un aplauso. Haleluya. Nos por tuma asiento numa. Nos ta bai pa nos collect, ku ta algu tambe ku ta agradá Dios. Mi ke pidi ushernan bin dilanti. Danki Hesus. Aleluya. O danki mi bon Dios, danki Tata Santu. Danki pa kolèkt den momentunan aki ku nos ta bai tum'el mi bon Dios. Tata Santu laga ta un ofrenda dushi dilanti bo trono di grasia. Danki Tata Santu pa esun ku tin esun ku no tin mi bon Dios. Abo bindishoná nan ku nan por tin den nòmber di Kristu Hesus i nos ta bindishoná e kolèkt den nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Haleluya. Danki Jesus. Ki dushi ta ora nos ta den trankilidat dilanti e trono di Dios, ku nos por risibí di dje. Amen. Mi ta wak e mensahenan ku nos por tin. Anunsionan. Djamars akinan nos lo por tin orashon. Mi ta kere ta mitad di shetor. Anto tambe nos tin un anunsio spesial di Pasku ta dia 20. Haleluya. Siman di orashon lo ta sinku te dia 12 di aprel. Nos despues di serbishi nos por pasa patras, fellowship ku otro i nos por gradisí nos bon Dios pa un otro mas serbishi. Nos ta gradisí Señor tambe i nos ta bisa pa nos pastor ku Su kasá ku ta malu, Señor por a usa mi pa hiba e mensahe pa bosnan kada unu. Aleluya. Nos por lanta para ku nos por bai sera e sirbishi. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Mm -hmm. Sa wara e kolektantenan bai pa nos gradisí nos bon Dios. Danki Señor. O danki mi bon Dios, ki maravioso bo ta. Bo ta todopoderoso. Danki Tata Santo pa bo miserikordioso pa nos kada uno. Awe nochi nos kada un su orea lo ta ta hancho abrí nos kurason ta pa abo mi bon Dios. Danki Tata Santu pa tur kos ku nos ta hasi pa agrada bo mi bon Dios. E kosnan ku nos ta hasi pa no agrada bo, Tata Santu, nos ta rechasá nan i nos ta manda nan den abismo. Danki Tata Santu ku kada ruman ku ta ta akinan awenochi por a risibí bo bendishon mi bon Dios. I danki Tata Santu ku nan por bai kas trankilo. Haleluya. Rumannan nes momentunan ku bosnan ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Fuerte aplauso pa Señor. Danki Señor. Amèn.